لا إله Хьасан, хьагӀ, хьадеза. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. اللهم صل على جميع الأنبياء بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Ваххаби, таӀлим я. Хьасан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ший Даьла кхийла еза вай бусалба Марем, Даьла веза аьнна дувц. لا إله إلا الله олаш вай яьккхача Даьла деррига паргӀата даьккха. Пайхамар, пайхамар дезаш дийца, шахӀадат доаллара, астагӀфируллахӀ алара, Къуръан аят дешара. Мачча бахьан долаш укх мажлисе Дала воашта бенна мел, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла элча Мухьаммад пайхамар вай пайхамара болаш. Дала къайле цӀенйийсана вай устаза Илсхаьча Хьажийна болаш. Даьла элчан зӀамагӀа болаш, овлияаш шоашта тӀарикъат деш меттиг устаз. Даьла элчан устаза каро къоасталуш хьан къамбегаш бусалба ший Марема цун дегӀа болаш. Оаш мел беннача вай балар Дала вайгара ийрча шийгара метта оттабаь, кхоачаш баь. Оаш мел беннача вай балар Дала вайгара ийрча шийгара метта оттабаь, кхоачаш баь. Луре совгӀате даь из мел онда кхоачаш. Дала Ӏазапе яле Ӏазапа йоаккхале, бале яле бале кхетале, бале Ӏазапе йийца мукъал тхо йоаккхале, даржа лакхале. Даьла ер къахетам, элчан шапаӀат, устазагара бетта Къуръан, иман, шайх гӀозал, къонга вайга пайхамар умматага кхоачаш. Дала гешт Марема дола, Дала къонга нийсхо шо даьра дола. Хьаде дуӀа де вайна. Ӏумар, хьадел Галаев. Хьаде. Мамад, Мамад, хьаде. Хьаде, Мамад, хьаде. Хьаде, Мамад, хьаде. الفاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Хьаьший ший варг маша доалча, Даьла эш вай устаз раьза хилва шоана. Дала зерат долда шун, Дала мурд-маьрша долда шоай динах охалда. Дала эшам долда шоана. Я Ахьмад, ераш укх юрта баьхка дукха яц, хьал бехкаш баьха нах ба ераш тхона, ер Марем бакъдар аьлча, йовзаш стаг яц. Ну, ер бӀаргаяйна, ер мел йовзаш йолча дунен чу бусалба нахах чам болаш, безаме йолаш, наха тӀера йолаш, дика саг яр яхаш, тешал да тхона. Дукха лазар, бала ма Ӏайшарий укхо. Дала гешт долда укхунна. Дала иман долаш сабар бисача варас лолда. Пурам дий из тхона дийша. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Дала беркате долда вай. Вай чу Дала гешт долда, Дала къахетам болба. Саг йистхуле хьажа мара, йистхила валац со дийзор. Из юкъ ца йолий. Е Марем, Ведарнаькъан Хьажмурд яхаш вар укхун да. Укхун юкъе баьха а баьха, ноанахошкахьара, даьхошкахьара шаккха оагӀорахьа эздийча наха хьаяь саг я. Эздий йолаш яха а яьхай ер. Укхунгахьара багара дошаца тӀехьа халахетари харцдари хеза моттиг яц. Чувахаш хьаьша даьнна камаьрша йолаш, ший цӀен-даьна мутӀахьа йолаш, дезал кхебаь хоза. Дукха лазар Ӏайша, Ӏабдул-Хьамид, Ӏадаш тайпа. Тахан Далла духьал йодаш я-кх ер. Дика кхалсаг яр ер, дика йиша яр аьнна тешал дергда-кх вай. Дала ялсмале лойла. Амин. Шо хьадахка иштта адамий хьашташ кхоачашде Дала везаш ма долда. Амин. Дала лаьрхӀа долда шо. Ламаз марха долаш, я устаз болаш, я устаз тарифат болаш. Далла духьал йодаш я тахан. Дала гешт долда, Дала къахетам болба. Дала иман, сабар лолда. Ахьмад, Цхьан хьалкхийна нах да тхо. Цхьан ханара нах да тхо. Цхьаннега бер дола, цхьан ишколе, массанахьа цхьан ханара нах да тхо. Сона йовзарг хилча, хӀанз цӀаккха ма йовзий из. Сага халахетар баьй, сага бохам баьй, сага дош аьннай йоацаш дӀайодаш саг я. Дукха а цӀагӀа сискал яь, дӀа мел вахача хана, мичча хана хьо дӀачуводе, ела, хоза безаме, тӀера елаш дӀаяха саг я. Дала зехьа долда шун массане, лаьра яц тхо. Оаха вай кхо бийса варре еза. Дийнахьа а, бийсан а сагӀа кхета, доьалха кхе, хьаьша йоха. СагӀа чу кхеташ, дӀа ма гӀо йоаккхар. СагӀа кхеташ, вот, дӀа. Вай юртара дӀавода, хьаьший, хӀукме лаьна гуттар. Яно са лезе, Ӏосмана шина дика да, да, газета хьатта. Сали ма чо. Сали хьаври. هي كلمة الشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، وأن الجنة حق، وأن النار حق، وأن البعث حق، وأن الحساب حق، وأن الميزان حق، وأن الساعة